Nizor dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam le kañdiya. Órar górot agi, ar no faiba cánti, dormor goto musolman, ehón bagái soli. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Disembor 2023, cúkkurbar. Arkanor tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, Arkanor bútore Mog bagi Rohingyar uore gorédde zulum adde, ar Bangladecor muhajirin Rohingya kemot Rohingyar uore ódde zulumor mutallek. Foila hóbor óiye de, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiye goto hailla Mondu townor uore boro dhahañti goijjé. Dhahañti goijjé de beci mochúr Sintunlung Cúnar Duainnar górore. Girósor nam óiye de Anuar Sadek bin Mustak, fura Rohingya zati beggúne sine. 1990 lótiyaré Mongdu townor uore bes cúnar duan hísafe tijarotor mazé foila lombor. Yar baade hodún thiañ foicá asé, iíno beggúne hoi fare. Yar baade goto hailla raitta dinor lóti ósinno hodún Mog ókkol gúrafira goijjé. Takriban dhahañti goríbar agottú só zon foijjonto civil dress loi Mog bagi er membor ókkol gúrafira goijjé de yíano deikké. Yar baade mouka loi górot góli 10 bissa foijjonto cúna dhahañti goríyaré loi giyé goi. Takriban 20 biliyon hañsá-hañsí Borma thiañr kimot asé. Mamela yíanoré zalem terrorist Mog bagi er midiya zin Border News, DMG aró oinno oinno midiya ókkole fúañti fúañti mamela yíanoré cúfaibálla bóliyaré óiya noóiya banouthi hóbor ókkol lekát roiyé ar news bana roiyé. Héçe bútore misá hotá, zútha hotá hoti hoti lasottú aiyaré Arkanot asé de Rohingyar freedom fighteroré bazaiyaré endila kissú hotá hoiyé, ziyánor mutallek confirm zana nái hén hoiyó hoiyé de asé. Iín beggún gorónor motolob Mog bagiye ze dhahañtigán goijjé, ze zulumman goijjé, yíanoré cúfaibálla bóliyaré midiya person hísafe agottú aiyaré clear gorí dedde, noóile honzok foijjé de, dhahañti goijjé de girós Rohingya ói baade héndilla tarattú hon fet furedde. Foila motolob óiye de hámicár dóilla Mog bagiye Rohingyar uore goré de zulumoré duniyai borot nozaníbolla cúfai féla de, ar oinno dóilla fargara de íin óiye de Mogor midiya ziín asé híine. Yar baade gorónor mazé Mog bagiye maincóre oinno dóilla dabau diyaré íinoré cúfai féle. Ehóno héndilla ekkán hálot gorédde yían Mongdu townottú faa giyé de report mutabek duniyai borot asé de Rohingyaré zana zar. Yar baade dui lomboror hóbor óiye de Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé aijja hoddin lóti óiye de diyán ham beci tez goríyaré gorédde dahá zar. Éçe bútore foila department ókkole press conference goríyaré manúic ibá mujrim ar manúic ibá e group loi taallukat asé ar ibár jurum yían ibáttu iín faa giyé hén hoiyaré uggúa media conference gorí duniyair muntu pec gorér. Ar ukkán óiye de hé mamela híinoré media person, media ókkole duniyair muntu boçái soçáiyaré, óiya noóiya misá hotá hoiyaré, hakikotoré háñzaiyaré, ehón din tará tulí anedde asé, iínoré sóiyi biccác niyaibálla misá hotá ar zútha lagatar hoóat asé. Endilla aijja ar uggúa media person hísafe press conference goríyaré pec goijjé de duniyair muntu uggúa Rofik namor manúic zibáre mochúr nam Bormaiya Rofik hoi sine. Bicí deri lótiyaré endilla ítarar ham gorédde asé, boro boro ziín bordarot muhajirin Rohingya kemor mazé. Ehón Rofik íbar ar uggúa dhoóñr bái, boro dhahañtor sordar, zibáye fura kemor mazé Rohingya ókkoloré tirot taito noder, ar foittó din maçal gorér, foittó din zulum gorér, yá baade íbaré cúfai raikké, cóñço mikká Rofik zibá asé íbaré duniyair muntu aniyaré boro mujrim hísafe media press conference goríyaré kemor mazé sóiyi ham gorér héng hoiyaré duniyair muntu zanai der. Mamela iínor mutallek kemot asé de maincór report mutabek hakikotot ziínoré gireftar gorá forer, dóra forer, íinoré kúli am ham goríbolla mouka di raikké, ar ziín tarár loiyaré nobonedde asé, híinoré dóri dóriyaré endilla ham ókkol gorér edda hottú, ar edda hottú hás gorí. bicí boro zulúm ódde, bekosúror uore kosúri goríya mujrim bóli hoiyaré kanun mutabek ham gorér, yárfore monzokká zulúm ókkol gorér. Ar ziín kosúriwala mujrim ókkol asé, dhaháit ókkol asé, hítara kúli am hámica hítarallá foijjonto miliyaré e koumor uore zulúm gorí faredde. Yián óilde boro kemor mazé ekkán bútore bútore soledde ham, ziyán bec maincóttu zana nái, mogor hákikotot ói zadde. Zendilla kemor mazé manúic uggúar fisá zodi foijjé dé óile, manúic íbaré ze honó súrote ítara mari dóri gireftar gorí baade, lasottú manúic íba endilla manúic ahéen hoiyaré boro mujrimor dóilla óiya noóiya boro kes ókkol ar kessú endilla sóru samano muúntu diyaré íba ítarar membor etúnot yián loi dóra háiye dé héen hoiyaré mustokil report banaiyaré duniyar muúntu pec gorér. Fúnoiya Rohingya báibenain beggúnoré assalamu alaikum.